Apa tipatsaneko update yokhudzana ndi malemu Esau Kanyenda kuti no zili motani makamaka zokhudzana ndi maliro awo. Mfatu enanso kumadabwa kuti sanayikidwe m'manda m'bale uja nde tifake tikufuna tipekeko kuti no kwatuluka zotani pakanali panopa chitsogolo chake ndi chotani, what's the way forward, nanga papitatu masiku ochuluka mawiki ndithu. Ndeti fotokoze motere kuchokatu ku UK makamaka amene amayankhulira banja la Esau Kanyenda amene wawa dzina lawoto ndi Makosa. Peter Makosa ndi zonena kuti no wafotokoza kunote pakanali panopa deti la tsiku limeneno Esau Kanyenda ayikidwe m'manda silinatuluke chifukwa chonena kuti akudikiratu ma coronas makamakatu amene wawa ndi anthu amene ntchito yawo ndi kuunika matupi a anthu amene atisiya mu zipatala ndekuti amaunika bwinobwino kuti no apeze chimene chapangitsa kuti waja atisiye. Inde pamakhala zifukwa zina zomanota munthu iro atisiye fana dwala nthenda yakuti komano kunjako amafuna zonota akatsimikize kuti ndi zimenezozo kapena mwinanso panali china chimene chinachitika chachikulu kwambiri kubatula nthenda imeneyoyo chimene chocho mwina chinonso chinakapangitsa zoti zinazo zichitike. Mwina kaya anapangidwa chipongwe amafuna afufuze zimenezozo ndondomeko zake ndithu akatero kenako akatsimikiza kuti ayi zili bwinobwino pamene nonde thupi lija limatengedwa likaterono likayikidwe m'manda nde pakanali panopa akupanga zimenezo. Mwinato kugwiritsa ntchito liwu lina kuti limveke bwinobwino autopsy, akupanga autopsy kufufuza kuunika bwinobwino thupi la munthu amene anatisiya uja cholinga chonena kuti apeze kuti pamenepo zinakhala motani kwenikweni. Akatero nde kuti no amalemba death certificate chitsimikizo chonena kuti munthuyu anatisiya tsiku lakuti nthawi yakuti muchipatala chakuti ndipo zinakhala motere. Death certificate imeneyoyo amayitenga ndi kuwapatsano achibale ajawa kunokuso kumayenera muzipatala zichika motero komano kungoti nanga sikwathu kuno timangomenyanso ya madulira basi tikatero tiyeni kumochale basi, koma pamafunika ndithu patuluke death certificate chitsimikizo yonoti munthuyo ndizoti anatisiya. Nde akufotokoza nokonena kuti iwo akudikira zimenezo kuti achite kafukufuku ameneyo amene amapangira mwadongosolo lake akamaliza kenako nde kuti adzapanga release thupi lija kulipereka nde kuti kwa achibale kuti nakhozi kumachita madongosolo onena kuti likayikidwe m'manda mwa ulemu. Ndetu kuchoka nthawi imene anamwalira kufika pano tsopanono awawa apita Makosa amene akuyankhulira banja la Esau Kanyenda akufotokoza kuti panopa nde tikhoza kumatsimikiza kunena kuti no tikufuna bungwe la Football Association of Malawi kuti ndi limene lidzipanga handle china chilichonse chokhudzana ndi imfa ya malemu Esau Kanyenda. Chifukwa tikuona ngati bungwero ndi limeneno mwina lili ngatibe lovomerezeka komanso mwina lochita zinthube mujamoti movomerezeka kusiyana mwina ndi anthu ena kuti awa a football legends afuna atsogolere chonchi zikuyenda mota nawo safamu akuti ikhale bwanji no Football Association of Malawi ndi amene adzipanga handle china chilichonse chimene chingakhudzane ndi my information around imfa ya Esau Kanyenda. Chabwino tikamakamba za imfa ya m'bale ameneyo tidzikambatu kunena kuti anatisiya pa 2 December 2025 18 days ago. Panopa papita ndithu over 2 weeks ndekuti tiliso mu 3rd week yoti tikhoza kumakayimaliza japo mpano chitisiyireni m'bale ameneyo Esau Kanyenda.
nde mkulu amene iyoyo analitu waluso kwambiri makamaka ku nkhani yododa chikopa ya amene munkakonda kumaoneratu mipira nthawi imeneyo. Mpira wa Flames timu ya Malawi anali striker ameneyo amachinya kwambiri ameneyo amagoletsa ameneyo anali odalirika ndipo wasewera matimu osiyanasiyana matimu ochuluka kunoku ku Malawi kunjeri mpaka anakafikanso ku Russia kukasewerako mpira kumeneko. Apa amakhalatu ku UK ku United Kingdom ndi kumene amakhala ndi kumene sanapezeko anatisiya kumeneko thupi lake londoti lili kumeneko. Panali ndi kuti manong'onong'o ambiri iyayi ndi wa ku Malawi abwere bwanji adzayikidwa ku Malawi kuno. Boma mubonesese mpange zotheka kuti abwere ameneyoyo ife tikufuna adzayikidwa ku nthaka yakwawo kunoku ku Malawi. Komano ku banja ananena kuti ayi tikufuna m'bale wathuyi timuyike komwe kuno chifukwa chonena kuti kunoku ndi kumenenso kuli banja lake lonse achibale ena ndi ena ndi tikufuna ayikidwe kunoku osati kuchani osati ku Malawi. Iyayi ngati zili ndalama ifeyo tipanga provide anthu ambiri anapanga kuti aonese zoti athandizire mwapo ndi apo kuti zinthu zitheke koma akubanja ananena kuti ayiso sinkhani tu ya ndalama iyayi. Tikunena kuti ifeyo mafuno athu ndionena kuti no thupi la m'bale wathuyu munthu ndi wathuyu tikufuna liyikidwe kunoku ku UK. Nde ife tikanakamba zotana nthako Malawi akubanja eni munthu akamba motero timangonena kuti tidzingompempherera basi ife tidzingopangira support chakunoku kutali ndi mapemphero kuti zonse ziziyenda bwino. Anamwalira kuti ndi nthenda yotani chinachitika ndi chani. Esau Kanyandaro anampanga diagnosed ndi cancer yomwe inakagwira chiwindi liver cancer. Nde I think imene amakapanga chani kupanga identify sizinachedwenso kanapezeka zono tino m'bale uja anatisiya ndithudi zosayenda. Mzimu wake ukause mumtendere osatha. Kwa monga mmene tanenera munthu wasewera mpira anali munthu ofunikira kwambiri nchifukwa chake tikubweretsanso ma follow up maonedi chifukwa chonena kuti inakhoza makhala basi nkumata nde mufuna soro muyamboti kwana soro ndi nkhani zimenezi. Iyayi nkhani ndionena kuti munthu uyu anatumikira dziko kutumikira dziko kokhako ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene no ifeyo tinenera tikhaye basi ndikumayang'ana zonena kuti munthu chokodi zikuyenda motani kukafikira nthawi imene no angakheru wayikidwa m'manda mwaulemu. Malirotu amalemerera mukakhala nde kuti no mudzi wonse muli pa maliropo osati kwachitika maliro ndi mungu asira eni yake amene aferedwawo ndi kuti basa panga china chicho sizimayenda choncho. Angathe kunena kuti ayi banja lathu lili konkuno ku UK komano ndinkhani onena kuti banja lalo silingapanga china chilichonse likufunikabe lizikutidwa mwa njira ina yake. Ndekula Malawi ena ndi ena ndokhulupirira amene amakhalabe akwakuta zikazafikanso nthawi yokayika maliro mwina Amalawi ena ndi ena zapeze kuti apita kumene kukakutana komano zimakhalabe zoti ifenso kuchokera kunoku ndi kuti kumudzi tikuperekanso support ina yake mwapaderadera malinga ndi kunena kuti kuli social media yoti ikhoza kumatilumikizitsa zomwe zikuchitika uko ndi zimene zikuchitika kuno ndi kuti ku Malawi kunonso anthu azidziwa m'makomende kuti okhe zikuchitika ndi chonchi kodi nkhani za m'bale uja etu zili motero. Anamwalira anakali wachichepere ali ndi zaka 43 sanahite nkomwe 50 amwene 43 munthu anatisiya ayizosayenda pamenepo. Pepani kwambiri akubanja monaluza kwakukulu komanso pepani kwanonse amene imfa ija ndi inakukhudzani kwambiri mwina mwa direct. Pepaninso kwa mtundu wonse wa Malawi mzimu wake ukause mumtendere osatha akuti.